Horlama tedavisinde cerrahi yöntemler özellikle sık kullanılan yöntemlerdir. Kişinin yaşantısı etkileniyorsa, sosyal hayatında bir etkilenme varsa bu yöntemlere başvurulabilir. Bu yöntemlerin başında damakta küçültme, damak dokusunun küçültülmesi veya dil arkasındaki dokunun küçültülmesi, bademcikleri büyükse bademciklerin alınması gibi üst hava yollarının açıklığını sağlayan cerrahi yöntemler hastaya uygulanabilir. Bunlar kişide üst hava yollarının açıklığını sağlayarak hava akımının rahat olmasına ve horlamanın engellemesine yardımcı olur. Bunun haricinde cerrahi yapmadan da buna benzer bir sonuç almak mümkün. Radyo frekans denilen bir yöntem var. Kulak burun boğaz uzmanları zaman zaman bu yöntemi tercih edebiliyorlar.